Һаумыһығыҙ, үҫкәндәрем! Әкиәт иленә рәхим итегеҙ! Бөгөнгө әкиәтем хеҙмәт һөймәҫ бер ялҡау малай тураһында булыр. Һеҙҙең арала бармы ул ундайҙар? Юҡ! Вәт афариндар, үҫкәндәр бит әле үҙҙәре. Тап һеҙҙең кеүек аҡыллы, уңған, тырыш балалар өсөн бөгөнгө әкиәтем. Йәгеҙ әле, Искәндәр, Лиана, Данил, килегеҙ миңә яҡыныраҡ. Йә әле, матур итеп ултырығыҙ әле, үҫкәндәрем. Йәгеҙ әле. Беҙҙең халыҡта егәрленең ҡулы етәү тигән бик матур мәҡәл бар. Ә һеҙ егәрлеме ул? Әйе. Әйе. Ә әсәй, атайҙарығыҙға булышаһығыҙмы? Әйе. Әйе. Мин һауыт-һаба йыуам. Ә мин картуф таҙартышам. Ә мин уйынсыҡтарымды йыям. Вәт үҫкәндәр бит улар. Бына шулай бәләкәйҙән егәрле, тырыш булып үҫегеҙ шул. Тырышҡан ташҡа ҡаҙаҡ ҡаҡҡан тигән мәҡәлде беләһегеҙ ҙә инде, әйбит? Әйе. Эштән ҡурҡырға ярамай, үҫкәндәрем. Эш һөйгән кеше бер ҡасан да юғалып ҡалмай ул. Бөгөнгө әкиәттең геройы әсәһе менән атаһы елкәһендә генә йәшәгән, бер ни ҙә эшләмәгән бер ялҡау малай. Ундайҙар тураһында арҡырыны буй бормай тип әйтәләр. Ә бына һеҙҙең арала шундай ялҡау балалар булһа, уларға һабаҡ булһын тип бөгөнгө әкиәтемде һөйләмәксе булдым. Киттекме серле әкиәт иленә? Әйе! Әйе! Донъяла булған ти бер тимерсе. Ә был тимерсенең шундай ялҡау улы булған ти, шундай ялҡау, ундайҙарҙы көндөҙ шәм яндырып эҙләһәң дә табып булмай икән ти. Был малай үҙе көслө, һап-һау булһа ла, ата-әсәһенә ярҙам итмәйенсә, көндәр буйы мейес башында рәхәтләнеп йоҡлап тик ята икән, ти. Төшөп ашап ала, эсеп ала ла, тағын шул мейес башына менеп, рәхәтләнеп йоҡлай ҙа йоҡлай, йоҡлай ҙа йоҡлай икән, ти. Атаһы елкәһендә шулай йәшәй биргән, ти ул. Тик ғүмер үткәс, был ҡарттың хәле бөтә башлаган, ул олоғайған, уның сүкеш тоторлоҡ та хәле ҡалмай башлаган, ти. Шунан бер ваҡыт үҙенең үлеме яҡынлашып килеүен һиҙгәс, ҡарт улын саҡырып алған да былай тигән, ти. Эй, улым, әллә кемгә оҡшап бигерәк ялҡауһың бит. Мин үҙем ғүмер буйы хеҙмәт яраттым, донъя көттөм, тиеп әйткән. Ә һинең ошо ғүмереңдә бер һум аҡса ла эшләгәнең юҡ бит, тиеп әйткән ти ҡарт. Ә малай уға нимә тип яуап биргән? Ха! Бер һум аҡса эшләү ҙә булдымы кәсеп? тигән ти был. Шунан атаһы, Улай булһа, бар әле, улым, һин бер һум аҡса эшләп алып ҡайт әле, тигән. Әгәр ҙә шул бер һум аҡсаны эшләп алып ҡайтһаң, мин һиңә бөтә донъямды мираҫ итеп ҡалдырасаҡмын. Әгәр ҙә инде эшләп алып ҡайта алмаһаң, бер тутыҡҡан ҡаҙаҡ та алмаҫһың, тиеп әйткән ти ул. Ни эшләргә? Был ялҡау малайҙың мираҫты эләктергеһе килә. Ә бер нимә лә эшләп өйрәнмәгән кешегә бер һум аҡса эшләп табыуы анһатмы ни? Ә атаһының һүҙен кире йығып булмай. Атаһының һүҙе ҡая таш кеүек ҡаты ти ул. Ә әсәй булған кеше улын бик ныҡ йәлләй. Нишләһен инде, ниндәй генә булһа ла үҙ улы бит. Шуға малайына килә лә былай ти. Мә, улым, һиңә бер һум аҡса. Ошо аҡсаны ал да, үҙең ана теге тау артына барып, әҙерәк көн үткәр ти. Аҙаҡ кисен ҡайтырһың да, атайыңа ошо бер һум аҡсаны бирерһең, ул ышаныр әле моғайын ти. Малайҙың ҡыл да ҡыбырлатаһы килмәй. Тик ни эшләһен инде? Теге аҡсаны эләктергеһе килә бит инде мираҫты. Шуның өсөн үҙенә ашарға, эсергә ала ла тау артына сығып китә был. Тау артына бара, шунда һуҙылып көн үткәрә, ашай, эсә, йоҡлай, ял итә лә, кис булғас ҡына ҡайтып атаһына теге бер һум аҡсаны бирә. Мә, атай, тир түгеп минең тапҡан аҡсам, ти ул. Ал, тип бирә. Ә атаһы аҡсаны ала ла, тегеләй былай әйләндереп ҡарай ҙа, Быны һин үҙең эшләп тапмағанһың, ти ҙә утҡа ташлай. Малайҙың иҫе лә китмәй. Һы, ышанмаһаң, ышанма, ти ҙә кире мейес башына менеп китә был. Икенсе көндө лә әсәһе малайына бер һум аҡса бирә лә, Былай ти: Йоҡлаһаң йоҡла, ашаһаң аша. Рәхәтләнеп йоҡоңдо туйҙырып ҡайтһаң да була. Тик ҡайтыр алдынан бер саҡрым ерҙе йүгереп үт, ти. Әгәр тирең ағып торһа, хәлең бөткән булһа, атайың ышаныр әле моғайын, ти. Малайҙың әлеге лә баяғы ҡыл да ҡыбырлатаһы килмәй. Тик нишләһен? Мираҫты ҡулдан ысҡырындырғыһы килмәй бит инде. Шуның өсөн тағы ла ашарға, эсергә тейәп ала ла, тағы ла тау артына китә. Көн буйы рәхәтләнеп ҡояшта ҡыҙынып йоҡлай, теге малай ашап эсеп ала ла тағын йоҡлай. Шунан ҡайтыр ваҡыт еткәс, бер түгел, ике саҡрым ерҙе йүгереп үтә был. Тире ағып, хәле бөтөп, атаһы янына йүгереп ҡайта ла. Ух, атай, хәл бөттө. Бына минең эшләп тапҡан бер һум аҡсам, уф, бик ҡиммәткә төштө, ал, тип бер һум аҡсаһын бирә. Ә атаһы аҡсаны ҡулына тотоп әйләндереп-әйләндереп ҡарай ҙа, Юҡ, улым, был аҡса һиңә бушҡа килгән, ти ҙә аҡсаны тағы ла утҡа ырғыта. Ә ялҡау малай, Яра, ышанмаһаң, ышанма, ти ҙә тағы ла мейес башына йоҡларға менеп китә. Улы тәмле итеп йоҡлай ҙа ул, ә әсәһенең йоҡоһо ҡасҡан, сөнки ҡартын алдай алмаясағын белә ул. Ни малайға файҙа юҡ, ни аҡса әрәм-шәрәм ителә. Ни эшләргә тип ҡайғырған әсәһе. Шунан икенсе көндө малайын саҡырып алған да былай тигән. Бына нимә, улым, мираҫты бушҡа ғына бирмәйҙәр. Һиңә ысынлап та эшләргә тура килер инде, тигән әсәһе. Бер кешеләр бер тин, икенселәре ике тин, өсөнсөләре өс тин бирһәләр, шулай аҙна буйы эшләһәң, бер һум аҡса йыя алырһың, тигән әсәһе. Малай нимә эшләһен инде? Әсәһенең һүҙен тыңларға тура килгән уға. Бына шулай итеп ул берәүҙәргә ер ҡаҙышҡан, икенселәргә тағын бер нимә эшләшкән, өсөнсөләргә утын ташышҡан. Шулай итеп эшләй торғас, аҙна буйы эшләгәндән һуң ғына бер ус тин аҡса, бер һумлыҡ йыйған, ти ул. Шул аҡсаларын атаһына алып ҡайтып биргән, ти. Ҡарт был йыйған аҡсаларҙы тегеләй-былай әйләндереп ҡарай, ти. Утҡа ҡуйып ҡарай, ти, яҡтыға ҡуйып ҡарай, ти. Шунан, Юҡ, улым, һин алдашаһың бит. Был аҡсаларҙы ла үҙең эшләп тапмағанһың, тигән дә бер ус аҡсаны баҙлап торған утҡа ырғытҡан, ти. Ә малай шундуҡ ҡысҡырып утҡа ташланған, ти. Ҡулдары менән теге ҡуҙҙарҙы ырғыта икән, ти. Уттан үҙенең эшләп тапҡан аҡсаларын кире йыя икән, ти. Атай, нимә эшләнең? Был бит мин нисәмә көн буйы тир түгеп эшләп тапҡан аҡсаларым, тип илай икән, ти үҙе. Шунан атаһы малайына былай тигән. Хәҙер ышанам, улым, ышанам. Һиңә кеше тапҡан аҡса йәл түгел ине. Ә үҙең тир түгеп тапҡан аҡса бына шулай ҡәҙерле була ул, тигән ҡарт. Шулай, улым, эшләһәң аҡсаң да булыр, ҡәҙер-хөрмәтең дә булыр. Ә эшләмәһәң инде, аҡсаң да булмаҫ, кеше аҡсаһы ла һиңә ярҙам итмәҫ, тигән ҡарт. Шул һүҙҙәремде, улым, ғүмер буйы иҫеңдә тот, тигән. Һәм был ҡарт үҙенең малайына бөтә донъяһын мираҫ итеп ҡалдырған, ти. Әйтегеҙ әле, һеҙгә әкиәт оҡшанымы? Әйе. Бик фәһемле әкиәт, шулай бит? Бына шулай, дуҫтарым, хәләл көсөңдө түгеп тапҡан әйбер бик ҡәҙерле була ул. Әлдә әле атаһы көслө, төплө, аҡыллы кеше булып сыҡты, әй бит? Әйе. Әйе. Ялҡау малайға шәп булды, эшкә өйрәнде. Әйе, дөрөҫ әйттең. Дуҫтарым, бәләкәстән күңелегеҙгә ятырҙай һөнәр һайларға тырышығыҙ. Сөнки һөнәрлеләр үҙен дә, тормошто ла йәмләй. Шунан башлаған эшегеҙҙе көнөндә тамамларға тырышығыҙ. Ҡалған эшкә ҡар яуа тигән мәҡәлде онотмағыҙ. Үҫкәндәрем, аҡыллы, ярҙамсыл, уңған, тырыш кешеләр булып үҫегеҙ, ярармы? Ә бөгөнгә әкиәт тамам. Хушлашайыҡмы инде? Һау булығыҙ. Һау булығыҙ, үҫкәндәрем, һау булығыҙ. Осрашҡанға тиклем, дуҫтар!